Mikilvægi símenntunar hefur aukist jafnt og þétt og úrval námskeiða ekst með ári hverju. Símei, símenntunarmiðstöð Eyjafjarðar, hefur það að markmiðið að efla símenntun og auka samstarf milli atvinnulífs og skóla og styrkja þannig samkeppnishæfni fyrirtækja og stofnana á svæðinu og síðast en ekki síst allra þeirra er sækja námskeið hjá miðstöðinni. Þegar við á N4 heimsóttum Símei var verið að kenna í tveimu kennslustofum í húsnæði miðstöðvarinnar á Akureyri. En hvers konar námsleiðir eru í boði og hvað vinsælast? Það mjög breytt sko. Við erum að keyra hérna mjög góðar námsleiðir frá fræðslumistu atvinnulífsins sem eru vottar og viðurkenndar á mennt- og menningarmálaráðuneytinu líka. Og það eru mjög breiðu sviði. Það sem vinsælast hjá okkur núna svolítið eru opnar smiðjur. Það eru 80 stunda námsleiðir sem hérna, við setjum inn svona verklegt eða skapandi nám. Það getur verið málsögusmiðja, það getur verið myndlistasmiðja, það getur verið fablabsmiðja og svo framvegis. Þannig að hérna, það eru mjög breiðu sviði og fólk mikið að sækjast eftir þessu námi hjá okkur. Þetta svona ákveðnar kveikjur í því að vinna í sköpun eða verklegum greinum. Þannig að hérna, það svona dæmi það sem vinsælt hjá okkur í dag til dæmis. En hérna líf og fjör bara frá morgni og langt fram á kvöld? Já, það mjög margir sem nýta sig í þjónustu Sími. Það var á árinu 2017 voru 4700 mann sem koma til okkar á einhverjum toga. Það var fólk sem var í námi hjá okkur, það var tæplega 3000 mann sem hérna stundu í námi hjá okkur. Og síðan hérna fólk sem kemur í náms- og starfsráðgjöf, það voru tekin 800 viðtal á árinu 2017. Fólk sem kemur í raunfærnimat, það eru fólk sem kemur í próf. Próftakar, síðan bara fólk sem í alls konar námskeiðum með fyrirtæki og annarra stofnana sem eru hér í námi og eru hérna það sem vera leið hérna aðstöðu hjá okkur sem dæmi. Og síðan þá erum við bara mikið náminu okkar bara út í atvinnulífinu, bara innan fyrirtækja stofnana, það sem við rekum undir, undir okkar hatti, undir fyrirtækjaskólum og hérna erum að halda utan ferli frá atvinnulífinu, þannig að þetta mjög stór hópur sem að sinna sér þjónustun okkar. Valgeir segir að konur séu í meirihluta á flestum námskeiðum þótt karlarnir hafi verið í miklu meirihluta daginn sem við á N4 vorum í heimsókn. Kristján segir að Símei starfi náið með atvinnulífinu. Já, það mjög stór hluti okkar starf sem að sinna atvinnulífinu og það að aukast mjög mikið. Og, hérna, og þá var á þannig að fyrirtæki getur farið gegnum ákveðna fræðslugreiningu hjá okkur sem heitir fræðslur að láni. Þá greinum við fræðslu þar innan fyrirtækjana. Það þá komna vísbendingar og upplýsingar hvaða fræðslu og símenntun og hæfniuppbyggingu þarf innan vinnustaðarins. Og þetta leiði síðan til svo kallara fyrirtækjaskóla. Þá höldum við utanum bara, hvað maður að segja, fræðsluna í fyrirtækinu í einhver ár. Og hérna, og höldum við utanum allt ferli frá atölu. Hluta námskeiðunum eru innan vinnustaðana, önnur eru hérna niður í Símei. En þá byggir þetta á þessum greiningum sem við erum þá unnið með fyrirtækinu. En hefur starfsemin tekið þá breytingum svona í tímas rás? Hefur bútasöms námskeiðin þá fækkað? Það hefur orðið svo breyting að við erum meira kannski að bjóða upp á starfstengt námskeið. Og hérna, eins og þessar önn þá eru að bjóða upp á mjög glæsileg námskeið sem taka til ýmissa þátta. Var þetta stjórnun eða verkefnastjórnun, samskipta. Og þetta mjög góð námskeið fyrir hinn almenna starfsmann eða millistjórnandan sem dæmi og ég hvet fólk til að kynna sér þessi námskeið á heimasíðun okkar. Þannig að við erum að færa okkur meira kannski yfir í svona atvinnulífstengingar, myndi ég segja. Hluta af þessum fókus gengur út að ná einmitt til þessi millistjórnanda sem er að vinna með kannski hópi starfsmanna og hefur ekki endilega formulega menntun í stjórnun og getur frábært tæki fyrir hann að koma um til námskeið til okkar. Kristján segir mikilvægt að fyrirtæki og starfsfólk bregðist með ákveðnum hætti við öllum þeim breytingum sem eiga sér stað í atvinnulífinu og starfsumhverfinu. Þetta eigi við alla. Í dag dugi ekki að starfsfólk með langa starfshaldur, svo dæmi sér tekið, segist kunna allt og þurfi ekki að námskeið. Við heyrum það og ég nú starfaði ákveðin tíma kannski í þessum geira. Ég man meira eftir sína áður fyrir mér. Þessar raddir eru svona, maður heyrið að minna í dag. En þannig ég vil svona meina þetta sé aðeins að breytast. Fólk sýnir sem í skilning að það hluta lífuna að bæta við þekkingu allt lífið. Það ekki bara eitthvað sem klára fyrir 25 ára aldur. Þú ert alla ævinna að taka breytingum og hluta því að nýta sér síðan endurmenntun og framhaldsfræðsluna. Þannig að hérna, ég einhvern veginn skynja það að menn sýnir sem í skilning. Sko. Að þetta ekki eitthvað sem klára bara 20 ára. Þannig að þetta allt lífið. Sérðu það fyrir þér einmitt að þetta vaxi þá enn frekar í framtíðinni að fólk sem sé alla starfsævinna að sækja sér endurmenntun?
Ég held það og ég hef þá von í brjósti að sko framhaldsfræðsla kerfið muni aðlagast bara að þeim breytingum sem eru uppi í dag að okkar námsframboð og okkar hérna þjónusta taki með þeim þörfum sem eru í gangi. Að námið okkar verði þess eðlis að þú getir hluta til tekið bara með rafrænum hætti bara gegnum dreifnámi eða slíkt. Við erum að taka ákveðna breytingar í því hérna í því miði bara þegar. Þannig að ég held að styrkleiki þessa kerfis sá og við getum aðlagað okkur með tiltölulega skömmum tíma að þeim breytingum sem upp á hverjum tíma. Og innan framhaldsfræðslunnar á Íslandi vinna hérna innan okkar kerfis þá vinna eru 11 miðstöðvar sem vinna saman í mjög nánu samstarfi. Og þetta kerfi gefur mikla möguleika því að sinna vel þessum breytingaþörfum sem eru í gangi. Víða í atvinnulífinu þá eru einmitt að verða mjög miklar breytingar, bara tækni breytingar sem að ég kalla hlýtur að vera á sagt, aukna menntun. Það gerir það og það eru búið að rannsaka það, það eru ákveðin lykilhæfni á vinnumarkaði sem þarf að vera til staðar, það eru ákveðin aðlögunarhæfni sem þarf að hafa sem einstaklingur og þarf að geta aðlaga breytingum og tekist á við breytingar. Og þetta er hluta því sem fyrirtæki verða að vinna með sínum hérna, starfsmannahópi að bara búa til meiri aðlögunarhæfni, auka, getur fólks þess að vinna saman, vinna í teimum og hérna, takast á við breytingar. Og hluta því er að fara í nám með í tengt starfinu til dæmis. Það ítir undir þessa hæfni en að geta tekist á við breytingar.